Hello, ripengrang, hai, ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa YouTube channel-ona. Dakemna da·alo anga na·simangna ia Chikitchakgre songo fishing competition vlog video-ko mesokatna sikenga. Namoba namjaoba, chakchike nipachina sakantikon mol·mola. Haida, ia gitalgipa angni YouTube kulianio, sandeba nidikgipa ong·naba donga, ba changja sapjanaba ong·naba donga. Indiba ripengrangko anga mol·molenga, kema ka·china, namdapanina, mikkangchi namdapanina, na·simangni nidikgni ong·genchim ong·ode, angna agandape on·china, ba ia angni channel-ko namdapatna, sakantin advice-ko on·china ine anga ka·sapae mol·molatenga, pilakkon mitela. Indiba namnikbo namnikjaobo, hai, sakantikon mol·molatenga. Like ka·e, subscribe ka·e, dakchakchina ine sakantikon mol·mola. Dakemna angni introduce-ko sakantikon on·atenga. Inchi kaja?